Kolleeginnen a Kolleegen, kënne mer eis Plaz huelen, wann ech gleeft? Kolleeginnen a Kolleegen, huelt Iech wann ech gleeft Plaz, mer fänke gären un. Mir hunn schéi Wieder, e flotten Dag an dann da leeën ech elo lass. Léif Invitéen, Léif Kolleeginnen a Kolleegen, ech begréissen Iech alleguerte ganz häerzlech op eisem éischte Mee hei zu Réimech. Wann een hei uewe steet, dat ass eng formidabel Tribün, dat ass e formidabelt Bild. Merci fir Är massiv Präsenz. Villmools Merci. E ganz grousse Merci dem Buergermeeschter an dem Schäfferot vun der Gemeng Réimech a ganz besonnesch de Mataarbechter vum Service Technique. Ouni Är Ënnerstëtzung kéinte mer dës wichteg Maniff dësen éischte Mee hei zu Réimech net feieren. Villmools Merci fir Är Ënnerstëtzung an Ären Engagement. Ech wënschen, ech wënschen Iech all e flotten Dag op eisem Familljefest hei zu Réimech. Léif Kolleeginnen a Kolleegen, ech géif och gären de Kolleege vum OGBL, déi haut an der Abtei Neimënster den éischte Mee feieren, alles Guddes op dësem net nëmme fir Gewerkschafte wichtegen Dag wënschen. Alles Gutts an d'Abtei Neimënster! Kolleeginnen a Kolleegen, wann ee sech déi rezent Entwécklung an Europa souwéi am Rescht vun der Welt virun Aen hält, da muss et engem kloer sinn, datt ganz villes extrem schif leeft. Zum Krich an der Ukrain an dem Virmarsch vun der extremer Rietser a ville Länner vun Europa kënnt elo och nach den amerikanesche President mat senger ganz spezieller Agenda dobäi. Eis Länner, eis Demokratie, Europa ginn destabiliséiert vun baussen duerch dem Putin säin Agressiounskrich an dem Trump säin Zollkrich a vu bannen duerch ëmmer méi Regierungen an Europa, déi vu rietsextremen a faschistesche Parteien ugeféiert ginn. D'Äntwert op dës Defie sinn net nach méi Nationalismus an Extremismus an Europa. D'Äntwert op dës Defie kann nëmmen duerch e stäerkt Europa op de Wee bruet ginn. De Schmusekurs zwëschen Trump a Putin duerf kee Succès fannen. Europa muss seng Souveränitéit, seng Demokratie verteidegen, doduerch datt gemeinsam d'Ukrain weider gestäerkt gëtt an doduerch datt gemeinsam an d'Defense investéiert gëtt. Wee muer wëll a Fridden a Fräiheet liewen, muss sech haut esou militäresch equipéieren a strukturéieren, datt all Iwwerleeung, no der Ukrain dat nächst Land an Europa ze iwwerfalen, direkt a sech zesummefält. Esou wéi och den aktuellen hybride Krich, deen elo schonns an Europa stattfënnt, fir Europa ze destabiliséieren, muss och en Enn kréien. Militäresch Ofschreckung géintiwwer de Géigner vun engem demokrateschen Europa sinn also grad esou néideg. ewéi déi weider Ënnerstëtzung vun der Ukrain, wa mir eisen, the European way of life, wëlle weidergoen. Europa muss och zesummestoen op der zweeter Front, déi den Trump duerch säin Zoll an Handelskrich opgemeet huet. D'Europäer mussen zesummestoen an zesummenhalen, fir militäresch a wirtschaftlech kënnen an dëser neier Welt ze bestoen. Nationalismus an de Chacun pour soi si kloer déi falsch Äntwerten a kënnen nëmmen zu méi groussen a schlëmmere Problemer féieren. D'EU-Kommissioun huet also haut effektiv eng grouss Verantwortung, doduerch datt Europa militäresch a wirtschaftlech fit gemaach muss ginn, fir géintiwwer vun dësen neien Erausfuerderunge kënnen ze bestoen. D'EU-Kommissioun Pardon. D'EU-Kommissioun huet deemno awer nach méi grouss Responsabilitéiten, wann et drëms geet, d'europäesch Länner ze stabiliséieren an domadder d'Demokratie och no bannen ze stäerken. D'EU-Kommissioun duerf dofir de soziale Volet net vergiessen an Europa muss deemno och op dësem Plang gestäerkt ginn. Kolleeginnen a Kolleegen, Solidaritéit a sozial Gerechtegkeet an Europa si grad esou wichteg wéi d'Efforten, déi elo musse gemaach ginn, fir datt Europa sech an dëser Welt ka behaapten. Ouni eng nohalteg Politik, déi op soziale Grondwäerter baséiert, sinn eis Demokratien net ze halen a gi vu Populisten a Rietsextremer iwwerrannt. Beispiller a Frankräich, Italien, der Belsch an Holland, grad ewéi Däitschland, sollten all Mënsch ferm ze denke ginn. Dann hätten Trump, Putin a Co. Dat erreecht, wat si vu baussen net fäerdeg bruet hunn, nämlech eis progressiv a sozial Gesellschaft futti ze maachen. Kolleeginnen a Kolleegen, mat engem Europa, wat sech militäresch a wirtschaftlech behaapte kann, mat engem Europa, wat op Solidaritéit a sozial Gerechtegkeet setzt, geet och de Fridden, d'Fräiheet, gëtt och de Fridden, d'Fräiheet an d'Demokratie an eisem Land ofgeséchert. An ech géif hei gären drunhänken, en Europa mat offene Grenzen. Mer sinn hei net wäit vu Schengen, an dat gehéiert och zu eisem, zu engem modernen a sozialen Europa, offe Grenze fir all Mënsch, deen an Europa wunnt. Kolleeginnen a Kolleegen, wann een elo dës Situatioun an Europa an doriwwer eraus gesäit, da misst ee mengen, datt och hei zu Lëtzebuerg den Zesummenhalt an eiser Gesellschaft misst gestäerkt ginn. Kolleeginnen a Kolleegen, leider ass awer elo genee de Géigendeel de Fall. An dofir kënne mir och déi regelrecht Attack op déi national representativ Gewerkschaften an op hiert Recht, fir Kollektivverträg auszehandelen an ze ënnerschreiwen, net verstoen. Eng Attack op d'Gewerkschaften an op eise Sozialmodell, deen eenzegaarteg an topmodern an Europa ass an deen elo quasi 50 Joer fonctionnéiert an eis duerch all Kris gefouert huet an deen dorop baséiert, datt ee sech an engem Sujet eens gëtt, an eng gewësse Richtung ze schaffen an am Konsens e Resultat erreecht. Op Regierungssäit gouf e Paradigmewiessel duerchgezunn, dat heescht e grondlegende Changement vun de soziale Wäerter, Dat gëtt kloer visibel, wann ee gesäit, wéi d'Regierung géint d'sozial Politik vun de Gewerkschafte virgeet. D'Regierung denigréiert d'Gewerkschaften, stellt se als réckstänneg, als quantité négligeable duer, mam Argument vum der Unzuel un neutralen oder besser gesot Patronsdelegéierten soll hei d'Kräfteverhältnis am Betrib komplett ausgehiewelt ginn. Domadder mécht d'Regierung ganz kloer Politik, déi d'Patronat afuerdert. An dobäi. An dobäi entlarvt se sech, entlarvt se sech als Doudegriewer vun eisem Sozialmodell. Vu Gewerkschaften a Verhandlunge mat de Gewerkschafte geet hei keng Rieds méi. Vu Verbesserungen am Kollektivvertragsgesetz, ewéi de Rôle vun den national representative Gewerkschaften ze stäerken a méi Argumenter ze hunn, fir Kollektivverträg ze verhandelen, schwätze mir guer net méi. Am Kloertext bedeit dat, Ech, Patron, wëll a mengem Betrib schalten a walten, wéi ech wëll, an dofir mussen déi réckstänneg Gewerkschaften aus dem Betrib eraus. An ech mengen, mir sinn domadder net d'accord. An eis Kumpanen an der Regierung maachen eis dat dann op d'Käschte vum Steierzueler an d'Rei. All Mënsch kann sech elo e Bild maachen, wat dës Regierung vun de Salariéen an hire Vertrieder hält. A vun der néideger Vertrauensbasis am Ëmgang matenee kann een och net méi schwätzen. Am Kontext vun der Ëmsetzung vun der Direktiv iwwer adequat Mindestléin ass hei zu Lëtzebuerg fir d'éischte Kéier eng Direktiv mëssbraucht ginn, fir déi bestehend Situatioun ze verschlechteren, an dat ënnert dem Deckmäntelche vun der Moderniséierung. Nom Slogan Mir musse méi modern ginn, mee a Wierklechkeet schloe mir Regierung gären alles futti. D'Regierung mécht also haut dat, wat a villen Nopeschlänner zu grousse Problemer gefouert huet. Mee vläit fënnt eise Premier Minister, datt de Chaos a Frankräich, an der Belsch oder Holland säin eegene Charme huet. Mir maachen dat, well Bréissel et wëll. A Bréissel ass Schold, soen déi Hären. Dat ass eng irresponsabel Politik, well d'Europäesch Unioun diskreditéiert gëtt a Populismus a Rietsextremismus reegelrecht d'Dier opgemaach kréien. A Groussbritannien huet esou eng Politik dem Brexit de Wee bereet, a villen anere Länner sinn esou Rietsextremer un de Pouvoir komm. Kolleeginnen a Kolleegen, wann insgesamt de Sozialdialog vun der Regierung drop berout, datt se wëllen éischtens consultéieren, zweetens alleng decidéieren, dann ass dat de klore Beweis, datt si am Fong näischt méi wëlle mat de Gewerkschaften ze dinn hunn an net méi wëlle schaffen, ewéi mir dat an eisem Sozialmodell elo 50 Joer kannt hunn a wou mir gemeinsam u Léisunge geschafft hunn, also op e Konsens aus wär. Mär sinn. Mir sinn aktuell mat enger Politik vun der Regierung konfrontéiert, déi éischtens den Tripartitsmodell mat 3 Partner op Aenhéicht refuséiert, d'Gewerkschaftsrechter a Fräiheete wëll ofschafen, den Acquis vun de Leit aus dem Privatsecteur um Beispill vun de Kollektivverträg an de Pensioune kloer am Viséier huet. Kolleeginnen a Kolleegen, et geet hei net nëmmen ëm eis, ëm d'Gewerkschaften. Neen, Kolleeginnen a Kolleegen, et geet ganz kloer drëms, fir am Privatsecteur d'Gewerkschaften auszehiewelen, auszegrenzen an auszemanövréieren, fir dann an enger zweeter Phas kënnen Aarbechtszäiten ze flexibiliséieren, Léin a Fro ze stellen a Pensiounen erofzesetzen. Kolleeginnen a Kolleegen, dat bescht Beispill an dësem Kontext sinn déi rezent Gesetzprojeten, déi d'Regierung mam Kader vun der Sonndesaarbecht an den Öffnungszäiten op de Wee bruet huet. Amplaz Amplaz d'Sozialpartner iwwert de Wee vu Kollektivvertragsverhandlunge mat an d'Flicht ze huelen, gëtt hei per Dekret à la Trump quasi alles komplett dereguléiert a flexibiliséiert. Kolleeginnen a Kolleegen, dës aktuell Projete vun der Sonndesaarbecht an den Ëffnungszäiten am Commerce entspriechen net dem Besoin vun de Leit, a well se net dem Besoin entspriechen, Froe mir eis, firwat mir d'Salariéen an eng Situatioun bréngen, wou se Aarbecht a Famill net méi ënner den Hutt kënne kréien, zemools an engem Niddreglohnsektor. D'Sonndesaarbecht, d'Ëffnungszäiten an domadder d'Aarbechtszäiten am Commerce loosse mir net komplett dereguléieren. Kolleeginnen a Kolleegen, en anert flott Beispill, ewéi d'Regierung mat de Mënschen am Privatsecteur ëmgeet, ass déi rezent Diskussioun ronderëm eise Pensiounssystem. Och an dësem Dossier gëtt alles gemaach, fir sech net musse mat de Propositioune vun de Gewerkschaften ze konfrontéieren. Fir et kloer ze soen, Et muss eppes un eisem Pensiounssystem geschéien, fir datt och muer an iwwermuer eis Pensiounen ofgeséchert sinn. Allerdéngs heescht dat net, datt een egal wat soll maachen, ewéi d'Patronat dat fuerdert. Kolleeginnen a Kolleegen, ech wëll et hei kloer soen, D'Pensioune substantiell ze kierzen, ewéi d'Patronat dat fuerdert, ass fir d'Gewerkschafte keng akzeptabel Approche, well dëst nëmmen zu Altersaarmut a Misär ka féieren. D'Babyjoren a Fro ze stellen, ewéi d'Patronat dat fuerdert, ass fir d'Gewerkschafte keng akzeptabel Approche, well et d'Mamme sinn, déi ganz oft hir berufflech Karriär am Interêt vun de Kanner zeréckstellen. An iwwerhaapt ass dës Iwwerleeung komplett fraefeindlech a vu Gläichberechtegung a vu gläiche Rechter ka bei dëser Patronatsverirrung scho guer kee méi schwätzen. D'Studiejoren net méi als assimiléiert Versécherungsjore wëllen unzehuelen, ass eng aner Fuerderung vum Patronat. E Schlag an d'Gesiicht vun de jonke Generatiounen. D'Patronat, merci, d'Patronat huet sech komplett op eise Pensiounssystem ageschoss a wëll vu Solidaritéit a Sozialgerechtegkeet an eiser Gesellschaft näischt méi wëssen. Wann e Mënsch de Statut vum Salarié verluer huet, dann huet en an den Ae vum Patronat näischt méi ze gutt. Dat ass déi batter Realitéit an eisem Land. Esou, esou eng neoliberal Approche ass fir eis komplett inakzeptabel. D'Gewerkschaften OGBL an LCGB hunn der Regierung an der zoustänneger Ministesch hir Propositioune schonn am Oktober vum leschte Joer virgestallt. Dës Propositioune stäerken eise Rentesystem, well op der Recettësäit alternativ Finanzéierungsmoyenen opgewise ginn. A wat ass d'Reaktioun vun der Regierung op d'Propose vun de Gewerkschaften, fir eise Rentesystem duerch nei Recetten ze stäerken? Kréie mir keng Äntwert, ausser datt et näischt duerf kaschten. Amplaz Verhandlungen am Tripartitsformat zitt d'Ministesch eng reng Show of. Zu alleréischt, zu alleréischt eng breet Consultatioun iwwer Internet, wou vu bal 600.000 Versécherten der ronn 2.700 deelhuelen. Dat sinn ëmmerhin 0,45 Prozent, e wierklech phänomenale Succès! An dono, An dono Experteronnen, déi willkürlech nom Gusto vun der Ministesch zesummegestallt ginn, an all soi-disant Expert zwou Minutte, zwou Minutten Zäit huet, fir seng Iwwerleeungen op de Punkt ze bréngen. De Showmaster vun Dalli Dalli kann hei nëmme vun Näid erblatzen. Kolleeginnen a Kolleegen, veräppele kënne mir eis och selwer. D'Ministesch organiséiert hei eng reng Show, eng Zort Vollekstheater, eng Farce, eng Fassad à la Potemkin mat ganz vill Niwwen hannendrun. Et geet hei drëms, déi Elementer, op déi Patronat a Regierung sech scho laang eens gi sinn, kënnen an enger kommender Reform ëmzesetzen. An dat, egal wat et fir déi kommend Generatioune bedeit. An esou ganz niewebäi kann ee sech déi desagreabel Gewerkschaften och vum Hals schafen. Den LCGB, zesumme mat de Kolleege vum OGBL, kann esou eng rücksichtslos Approche nëmmen zeréckweisen. Kolleeginnen a Kolleegen, an de Pensioune gëtt Alarmismus verbreet. Panikmache ass vum Patronat a Regierung all Dag quasi ugesot. Awer de richtege Brennpunkt spillt an den aktuellen Diskussiounen nëmmen eng Statisteroll, nämlech eis Sécurité sociale oder besser gesot d'Finanzéierung vun eiser Gesondheetskeess. Alleng, alleng fir déi nächste 4 Joer gëtt e Finanzbedarf, Finanzéierungsbedarf vu ronn enger Milliard Euro, wat d'CNS ugeet. Och hei fanne mir eng komplett kokass Situatioun erëm. Eng Ministesch, déi d'Problemer net wëll gesinn, déi d'Vogel-Strauss-Politik vum Kapp an de Sand stieche mécht an esou ganz niewebäi hir Responsabilitéit op d'Sozialpartner wëll iwwerdroen. Also de Contraire vun deem, wat an de Pensioune geschitt. Kolleeginnen a Kolleegen, de Fazit ass kloer, Eng Ministesch, déi op haut, dësen Dag, och nach net kann oder wëllt soen, wéi d'Regierungspolitik an esou engem kruzialen Dossier wéi de Pensioune soll ausgesinn, muss sech d'Fro gefale loossen, ob se d'Leit am Privatsecteur an hir Vertrieder net formidabel veräppelt. Eng Ministesch, déi bis elo nëmme mat onausgegorenen a populisteschen Aussoen zum Sujet Pensiounen an der Press opgefall ass, komplett d'Iwwersiicht an der Gesondheetskeess verluer huet an nëmmen duerch den brachialen Asaz vun de Sozialpartner an der CNS op de Plang geruff konnt ginn. Den Dementi wat d'Karenzdeeg ugeet ass dobäi e staarkt Stéck a kéint drop hindeiten, datt ee beim Patronat vläit eng Gefällegkeet ze vill agaang ass an elo op e bemol déi waarm Gromper wëllt schnell lass ginn. Kolleeginnen a Kolleegen, D'Allianz zwësche Regierung a Patronat, déi sech Dereguléierung, Lounreduktioun, total Flexibiliséierung vun den Aarbechtszäiten an der weiderer Wohltate fir d'Patronat nach méi op de Fändel geschriwwen huet, stellt esou ganz niewebäi och de Pensiounssystem an d'Gesondheetsversécherung vun de Mënschen am Privatsecteur a Fro. Eng Allianz vum Häuptling vun der UEL a sengem Scharfmacher vun der Fédération des Artisans mat engem Premier Minister an Ex-President vun der Chambre de Commerce, déi all Bezuch zur Realitéit an de Respekt verluer hu virun deene Leit, déi all Dag de Räichtum vun dësem Land mat hirer Aarbecht erschaffen. D'Fro stellt sech haut, D'Fro stellt sech haut, ob dës Regierung géif woen, och esou mat hirer Fonction publique ëmzegoen, ewéi se dat mat de Salariéen aus dem Privatsecteur wëlles huet. Mir refuséieren op jidder Fall e System, deen op sozialer Apartheid berout, wou déi eng an der Fënnef-Stäre-Klass matfueren an Divisioune vu Mënsch an der zweeter Klass an der Holzklass sëtzen. Kolleeginnen a Kolleegen, d'Regierung an hir Kolleege vun der UEL zerstéieren d'sozial Kohäsioun hei am Land a si maachen dat mat Absicht. Zu enger anerer Konklusioun kann een net kommen, wann een op der enger Säit op der enger Säit gesäit, wéi an der Fonction publique ouni grousst Ophiewes e substantiellen Accord salarial verhandelt gëtt, an op der anerer Säit am Privatsecteur déi selwecht Regierung als Alliéierte vum Patronat Sozialofbau bedreift an en passant wëll d'Gewerkschaften ewechfeegen. Mir gesinn, mir gesinn dat als eng vun de gréissten Attacken op d'sozial Acquisen, op d'sozial Kohäsioun an eisem Sozialmodell zanter dem Enn vum Zweete Weltkrich. Sozial Apartheid ass definitiv eng Realitéit ginn an dësem Land. Dat géif de Premierminister sech ni mat de Vertrieder vun der Fonction publique erlaben. Am Fong, am Fong geet et also och ëm d'Gläichbehandlung vu Fonction publique a Privatsecteur an dësem Land. Kolleeginnen a Kolleegen, d'Regierung zesumme mat der UEL sinn amgaangen eng Politik op de Wee ze bréngen, déi onweigerlech zu enger Frontalkollisioun mat de Gewerkschafte féiert. Kolleeginnen a Kolleegen, esou eng Politik bedreift een als Regierung ebe grad just net aus Responsabilitéit virun dem Land, mee den eenzegen Undriff ass sech mat der Fonction publique ze arrangéieren, well et reng an eleng ëm d'Wale geet an d'Regierungspolitik ënner wahltakteschen Aspekter definéiert gëtt. Fir deem entgéintzewierken an de Privatsecteur och politesch ze stäerken, brauche mir d'Wahlrecht fir d'Chamber fir alleguerten d'Awunner vun dësem Land. Da gëtt, da gëtt och eis Deputéiertechamber vläit erëm vu méi Mënsche gewielt ewéi d'Chambre des Salariés, déi haut déi eenzeg Vetriedung ass, déi alleguerten d'Salariéen an d'Rentner aus dem Privatsecteur ka representéieren. Einfach esou weiderfueren, wéi dës Regierung et wëlles huet, dat kënnen sech d'Salariéen aus dem Privatsecteur net méi leeschten. Sozial an engagéiert fir d'Wieler an der Fonction publique a kal a wirtschaftsliberal fir de Privatsecteur. Et geet eis elo duer! Et geet eis déckeschen duer! Kolleeginnen a Kolleegen, mir mussen eis géint esou eng Approche, wat de Privatsecteur ugeet, wieren. Mat all Moyen, déi eis als Gewerkschaft zur Dispositioun stinn. A mir wäerten dat och maachen. Allerdings muss et eis kloer sinn, datt mir et mat enger Allianz vu Regierung a Patronat ze dinn hunn, wéi mir se nach net an dësem Land kannt hunn. Ausserdeem stinn hei net nëmmen d'Gewerkschaftsfräiheeten an a Rechter um Spill. Et geet ëm Aarbechtskonditiounen a Paien, ëm Sécurité sociale, Pensiounen an d'Gesondheetsversuergung fir all Mënsch, deen hei am Land géint Pai muss schaffen oder geschafft huet. De Premier a seng Kolleegen an der UEL kënnen anscheinend mat Begrëffer wéi Solidaritéit a sozial Gerechtegkeet näischt ufänken a kënnen och net verstoen, wéi Mënschen sech fillen, déi eben net zu den Happy Few an de Chefetagen oder de Ministèrë gehéieren. An dofir ass et fir eis kloer, datt mir eng enorm Responsabilitéit hunn, net nëmme vis-à-vis vun de Leit, déi hei am Land am Privatsecteur schaffen, mee och vis-à-vis vun deene Generatioune vu Gewerkschaftler, déi virun eis mat hirem Engagement dofir gesuergt hunn, de soziale Fortschrëtt no vir ze bréngen. Ausserdeem wëlle mir och deene Generatiounen, déi no eis kommen, eng Aarbechtswelt an eng sozial Sécherheet hannerloossen, déi et dem Mënsch erlaabt, anstänneg an dezent kënnen ze liewen an eng gutt sozial Ofsécherung ze hunn. Aus all deene Grënn ass et eng absolut Noutwendegkeet, quasi schonn eng Verpflichtung, mat de Kollege vum OGBL am Front syndical OGBL-LCGB zesummenzeschaffen, fir eis Rechter anzetrieden. Déi zwou grouss national representativ Gewerkschaften hei am Land hunn net nëmmen decidéiert, sech ganz enk ze concertéieren, mee hir Kräften ze bündelen, fir effikass an effizient fir d'Leit kënnen anzetrieden. De Front syndical OGBL-LCGB wäert an den nächste Wochen a Méint d'Salariéen hei am Land informéieren a sensibiliséieren. An ech kann Iech alleguer berouegen, Et bleift net nëmme bäi Postkaartenaktiounen. A wa mir keng Satisfaktioun kréien, da kënnt et net nëmmen zu Aktiounen an der grousser nationaler Maniff den 28 Juni, da kënnt et doriwwer eraus och zu engem regelrechte Sozialkonflikt an, wann et dann néideg ass, zu engem Generalstreik. Kolleeginnen a Kolleegen, Kolleeginnen a Kolleegen, all Mënsch hei am Land weess elo, den LCGB ass bereet, mat de Kolleege vum OGBL an eisem gemeinsame Front syndical bis zum Äussersten ze goen. Mat eis gëtt et keen Zeréck! Kolleeginnen a Kolleegen, d'Gewerkschaften hunn hei am Land duerch Verhandlung vu Kollektivverträg fir méi wéi 50 Prozent vun de Salariéen d'Aarbechts a Remuneratiounskonditioune gereegelt. D'Gewerkschaften hunn duerch hiren Engagement an der Tripartite mat dofir gesuergt, datt déi verschidde Krisen, duerch déi eis Ekonomie gaang ass, net zur sozialer Casse gefouert hunn, mee zur Stäerkung vun eisem Sozialmodell an domadder zur Prosperitéit vum Land bäigedroen hunn. D'Gewerkschaften hunn doriwwer eraus dofir gesuergt, datt eng performant Sécurité sociale entstanen ass. D'Gewerkschaften hunn och dofir gesuergt, datt de Mindestloun sech kontinuierlech weiderentwéckelt an datt verschidde Sozialtransferten, ewéi zum Beispill d'Kannergeld, net vergiess gi sinn. D'Gewerkschaften an hire verlängerten Äerm Delegatiounen hu bäi Problemer am Betrib net nëmmen de Salariéë gehollef, mee och oft dem Betrib esou munch Problemer geléist. An dat, Kolleeginnen a Kolleegen, huet enorm zur sozialer Kohesioun an zum Erhalt vum soziale Fridden hei am Land bäigedroen. Eise Sozialmodell, deen Enn der siwwenzeger Joren op de Wee bruet ginn ass, huet also enorm Meritten, net nëmme wat déi ekonomesch a sozial Entwécklung vun eisem Land ugeet. Eise Sozialmodell huet och enorm zur Integratioun vun deene Mënschen an eis Gesellschaft bäigedroen, déi vu méi wäit hierkomm sinn, fir sech an hire Familljen hei eng nei Existenz opzebauen. Eise Sozialmodell ass d'Fundament, op deem d'sozial Kohesioun zwësche Résidenten a Frontalier berout. Eise Sozialmodell huet also staark zur Entwécklung vun enger oppener, inklusiver a progressiver Gesellschaft bäigedroen. Regierung a Patronat stellen also net nëmmen eise Sozialmodell a Fro. Regierung a Patronat stellen d'sozial Kohesioun an de soziale Fridden op d'Spill. Regierung Regierung a Patronat wëllen eng aner Gesellschaft, déi reng no ekonomesche Kriterie funktionéiert. Dat kënnen an dat wëlle mir net akzeptéieren. Dat musse mir op d'Schäerfst zeréckweisen. Dofir, Kolleeginnen a Kolleegen, ruffen ech am Numm vum LCGB, am Numm vum Front syndical OGBL-LCGB zur Mobilisatioun an zum Engagement fir eise Sozialmodell op. Solidaritéit an Engagement sinn d'Basis vun eiser Aarbecht. Op Solidaritéit an Engagement sinn d'Gewerkschafte gebaut ginn. A Solidaritéit an Engagement sinn déi richteg Äntwerten op d'Erausfuerderunge vun dësem Moment. Kolleeginnen a Kolleegen, et geet bei dëser Mobilisatioun net nëmmen drëms, eisen Acquis ze halen, eis gewerkschaftlech Rechter a Fräiheeten ze verteidegen. Kolleeginnen a Kolleegen, d'Regierung muss sech kloer zu eisem Sozialmodell bekennen, also der Tripartite mat 3 Partner op Aenhéicht an all Attack op d'Kollektivvertragsgesetz direkt op en Enn bréngen. Elementer ewéi Sonndesaarbecht, Ëffnungszäite sollen zu drëtt am Comité permanent du travail et de l'emploi gekläert ginn, woubäi Verännerungen op der Basis vu Kollektivvertragsverhandlungen ze privilegéieren sinn. An d'Diskussioun ronderëm d'Stäerkung vun eisem Pensiounssystem gehéieren an eng Tripartite. Doriwwer eraus fuerdere mir e bessert Kollektivvertragsgesetz, wat d'Rechter vun den nationale representative Gewerkschafte stäerkt, doduerch datt bei ëffentleche Soumissiounen a Subventiounen d'Existenz vu Kollektivverträg eng kloer Prerogativ ass, doduerch datt d'Employeuren obligéiert ginn, mat de Gewerkschaften ze verhandelen, wa mir wëlle méi an nei sektoriell Kollektivverträg aféieren. Doduerch. Doduerch, an dat ass extrem wichteg, datt d'Conciliatiounsprozedur a schlussendlech och d'Streikrecht vereinfacht ginn. Wa mer wëllen an d'Frankräich kucke goen, wéi déi et maachen, ganz gären, mee dann hu mer net méi de Modell vun hei am Land. Mee mär sinn net Demandeur, mee wa mer gezwong ginn, da maache mer dat. En neit Delegatiounsgesetz, wat un déi nei Gegebenheeten ewéi Digitalisatioun a künstlech Intelligenz adaptéiert ass. Déi nei Regierung ass elo bal zwee Joer in Amt und Würden a mir hunn am CPTE nach kee Wuert iwwert déi Sujete verluer. Eng besser Ofsécherung vun den Existenze vun de Salariéen géint de Chômage, doduerch datt mir d'Plan de maintien dans l'emploi an deem Sënn stäerken, fir Alternativen ewéi d'Cellule de reclassement ze schafen, wann et zum Aarbechtsplazverloscht fir e Salarié kënnt, well restrukturéiert gëtt oder wann e Mënsch mat der Mutatioun vun der Aarbechtswelt haut net méi ka mathalen. Den LCGB ass dofir komplett mat de Kolleegen, déi bei Liberty Steel schaffen, solidaresch. Mir fuerderen den Aarbechtsminister op, hei schnellstens iwwert de Modell vun enger CDR dës Kolleegen opzefänken an hir Existenzen ofzesécheren. Här Minister, nëmmen eis d'Gesetzer ze rezitéieren, dat geet net méi duer, well soss kéint ee jo zur Konklusioun kommen, dass d'Funktioun vum Aarbechtsminister iwwerflësseg wier. Mee wat mir vun Iech verlaangen, Här Minister, dat sinn Décisiounen, déi dem Besoin vun de Salariéen a schwierege Situatioune Rechnung droen, also eng modern a sozial Aarbechtspolitik. Eng besser, eng besser Ofsécherung vun de Salariéen géint de Risiko vun der Krankheet doduerch dass de Reclassement interne privilegéiert an déi ganz Prozedur staark vereinfacht gëtt. A schlussendlech, Dir kënnt Iech et denken, wat a menge Ried zu dësem Moment kënnt, datt déi 78 Woche-Regel duerch eng nei Legislatioun endlech ofgeschaaft gëtt. Schwéier krank Mënschen Och nach déi finanziell Grondlag wëllen ze huelen, ass eng Perversioun a misst vun all sozial denkende Mënsch zeréckgewise ginn. D'Ministesch vun der Sécurité sociale huet do hiert Wuert ginn, a bis elo, no iwwert engem Joer, ass näischt geschitt, nada! Kolleeginnen a Kolleegen, All dës Fuerderunge wéi eise ganzen Aktiounsprogramm mussen ëmgesat ginn, wa mir wëlle fir méi sozial Gerechtegkeet an dësem Land suergen. Méi sozial Gerechtegkeet fir d'Salariéen an d'Rentner an d'Gläichbehandlung zwësche Fonction publique a Privatsecteur. Kolleeginnen a Kolleegen, wa mir zesumme stinn, Wa mir zesummenhalen, dann zweifelen ech kee Moment, datt mir dat packen. Den LCGB huet an e méi wéi 100 Joer zanter senger Grënnung esou munche Stuerm erlieft. Den LCGB huet duerch seng Aarbecht a säin Asaz Lëtzebuerg matgeprägt a verännert. An ëmgedréint huet déi gesellschaftlech Entwécklung natierlech och den LCGB verännert. Kolleeginnen a Kolleegen, d'Regierung wëll eng nei, modern Politik op d'Käschte vun eisem Sozialmodell féieren, op d'Käschte vun de Salariéë féieren. Da reagéieren d'Gewerkschaften effizient mat neien a moderne Léisunge fir d'sozial Acquisen ofzesécheren. Well eppes huet sech fir eis ni verännert a wäert sech och net veränneren, eisen Engagement, eis Solidaritéit, eisen Asaz fir sozial Gerechtegkeet. Vive den éischte Mee! Vive eise Front syndical OGBL LCGB! Vive den LCGB! Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet an e schéinen Dag hei um Familljefest. Ech ginn Äech Rendez-vous den 28. Juni. Villmools Merci! Do kënnt nach eng den 29. Den 29 kënnt nach eng. Do kënnt nach eng den Video. Komm.